pom koj thawj zaug es koj thiab kuv wb tau sib ntsib tau sib tham mus ib ncua kev, ua rau kuv cia li nyiam koj, lub siab lub ntsws qaug li yeev hlub koj. Suav txij kiag lub hnub ntawd los ces kuv txawm muaj txoj kev hlub nrog koj, pw tsis tsaug zog muaj qhov nco koj, thiab nyuaj siab xav ntsib koj, vim hais tias koj yog tus tib neeg uas kuv hlub thiab kuv xav tau xav ntsib txhua lub sij hawm nyob rau lub ntiaj teb no. Txawm yuav mus ua yam num twg los mus ua dab tsi los kuv yeej xav ntsoov hais tias yog muaj sij hawm seem, xyeej sij hawm ces kuv yuav los ntsib koj, los nrog koj tham, los nrog koj nyob ua ke. Kuv ua zoo tag nrho ib puas tsav yam txij li kuv ua tau nyob rau hauv kuv lub neej, ces kuv ua zoo pub rau koj kom tsim nyog qhov koj thiab kuv wb sib ntsib thiab sib paub ib zaug. Tab sis yog vim li cas tus hlub, ua li cas hnub no koj saib kuv txoj kev ua zoo uas kuv ua rau koj tsis muaj nqis kiag li? Txawm hais tias koj twb ua txhaum los kuv tseem txaus siab ua zoo rau koj thiab xav hais tias cia kuv ua zoo kom tag nrho kuv lub neej thiab kuv txoj kev xav, es kuv lub neej ua zoo yam tsis tshuav dab tsi kiag li rau koj. Seb puas muaj hnub koj xav pom txog es koj yuav rov qab tig los hlub kuv thiab los nrog kuv nyob ua ke. Tab sis ua li cas koj yuav xav tsis pom txog? Los txog hnub no lawm ces tsis muaj nqis lawm ces koj mus koj. Txij li tag kis mus lawm tom ntej, koj muaj tus tshiab uas zoo tshaj kuv yeej meem mus. Yog hais tias muaj hnub twg luag tsis hlub koj, es luag ua phem rau koj, koj mob siab, koj los kua muag, koj nplooj siab ntuag, koj xav txog kuv no ces, yog koj rov qab los tus tib neeg ntawd tseem muaj txoj sia nyob, ces nws tseem hlub koj thiab tseem tos ntsoov koj. Txawm tias koj yuav ncaim mus nyob rau ib sab ntuj twg thiab mus nyob rau ib ce kaum ntuj twg lawm los, mus ua luag txij luag nkawm, ua luag tus nrog luag nyob ua ke sib puag sov swb so, es koj tsis nco qab txog kuv lawm los yog muaj ib hnub twg koj poob kua muag, ces koj rov qab los tus tib neeg qub uas zoo li kuv tseem nyob tos koj. Txawm hais tias tiam no koj thiab kuv los sib ntsib thiab sib paub ib zaug nyob rau lub ntiaj teb no, es txawm kuv ua zoo rau koj thiab hlub koj es koj txawm saib nws tsis muaj nqis los, kuv yeej txaus siab hlo hlub koj los ntawm lub siab dawb paug huv si, vim hais tias koj yog tus tib neeg kuv hlub tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no. Es ces kuv ua zoo rau koj nyob rau tiam no kom tsim nyog qhov koj thiab kuv los sib ntsib thiab sib paub ib zaug. Vim hais tias kuv los ntsib koj thiab paub koj, koj yog tus tib neeg kuv nyiam thiab kuv hlub, ces ntawm kuv lub siab yeej tsis khuv tsis xav txog txoj kev phem yuav ua rau koj. Yam kuv ua tau ces tsuas yog ua li koj pom thiab koj xav hais tias ntshe kuv yog ib tug tib neeg uas hlub koj tsis tiag xwb es koj thiaj li ncaim kuv mus lawm. Tus hlub, ua li cas suav hnub suav nyoog sib nrug zuj zus thiab tsis sib ntsib lawm xwb? Es nyob rau tiam no es koj thiab kuv wb txoj kev sib hlub thiab txoj kev sib ntsib, es thaum sib ntsib twb muaj nuj nqis thiab tseem ceeb nyob rau ntawm kuv lub neej, tab sis cas thaum xaus es yuav los xaus yam tsis muaj nuj nqis thiab los xaus ua dog ua dig xwb os. Koj nco ntsoov wb tej lus, txawm hais tias hnub no koj mus yog luag tus lawm los, nco ntsoov tej lus wb teem tseg nyob rau yav nram ntej ub, es fab lwm tiam yog tias muaj tiag thiab muaj tseeb, ces thov koj Yawm Saub tsim tseg rov qab mus nqa daim ntawv tshiab, es mam li mus thawj rau thiab mus nyob ua ke sib hlub nyob rau lub ntuj tshiab thiab nyob rau tiam tshiab os. Tiam no ces xav hais tias koj yog luag tus thiab koj yog luag li, es txawm kuv yuav hlub koj npaum li twg thiab yuav xav ntsib thiab xav ua zoo rau koj npaum li twg los, hnub no es koj twb yog luag tug, tham lus luag ntxhi koj yog luag tus, es kuv yuav tsis muaj feem los ntsib koj thiab tau koj. Ces koj nco ntsoov tej lus txhob rhuav, txawm hnub no koj yog luag txij luag nkawm los, thov kom fab lwm tiam es kom muaj koj thiab kuv wb los nyob ua ke koom ua ib yig kom tsim nyog qhov koj thiab kuv los sib paub rau tiam no. Lo lus thov los ntawm ib tug neeg, nws tsuas thov kom tiam no koj yog luag tus, tab sis lwm tiam kom lub ntuj pov puag thiab Yawm Saub muab daim ntawv kom tsim nyog daim ntawv zoo, Niam ntawv txij ntawv nkawm kws yog koj thiab kuv wb, es kom koj thiab kuv wb los sib hlub thiab sib ntsib tau nyob rau fab lwm tiam, kom wb tsis muaj txoj kev hlub ua ke nyob luag ntxhib ntxhi nyob rau tiam tshiab os tus hlub a. Tiam no ces kuv yeem swb kom tag nrho ib puas tsav yam uas wb muaj thiab wb ua tau, es cia li muab hnov qab zuj zus mus. Lub ntuj los nag los tso nrog lub ntuj los nag, cua tuaj ces tso nrog cua tshuab, kom koj ploj yaj zuj zus hauv kuv lub siab lub ntsws, es lub sij hawm thiab lub caij lub nyoog dhau mus ntev zuj zus ces kom koj hnov qab zuj zus hauv kuv lub siab thiab lub ntsws, es mus pib dua tshiab nyias mus nrhiav dua nyias lub neej. Hnub no koj muaj neej lawm ces kuv mam li mus nrhiav dua lub neej tshiab txoj kev tshiab. Es yog hais tias muaj tiag ces nco ntsoov koj tej lus mog. Muaj ib hnub twg es mam li sib ntsib thiab sib tos nyob rau thaj chaw uas koj thiab kuv wb teem tseg ntawd, mam nco qab ntsoov rov qab mus thov ntawv tshiab thiab thov ntawv dua, es wb rov qab los sib hlub nyob rau tiam tshiab kom tau nawb los. Txawm lub niaj lub xyoo dhau mus lawm ntev ntau xyoo, los txoj kev ua zoo ntawm koj thiab kuv thiab txoj kev hlub ntawm koj thiab kuv wb, nws nyob nrog nraim kuv lub hlwb. Txawm tso tag nrho ib puas tsav yam uas wb sib ntsib thiab wb sib paub, tso nrog cua tshuab, tso nrog dej nag ntws, thiab tshav ntuj tuaj tso nrog tshav ntuj siab mus los, txoj kev ua zoo ces cia muab zais tseg rau ib ce koom nplooj siab nplooj ntsws nyob rau ib thaj chaw kom zoo es kom tiam tshiab koj thiab kuv wb thiaj rov qab los sib nrhiav tau os. Tiam neej no ces ntshe yuav tu siab twj ywm hais tias tsis tau koj los yog kuv tus thiab tsis tau koj los yog kuv li. Lub cev ntaj xib ntsug ces mus hloov twb plig tsis tau, caij nyoog laus zuj zus plaub hau dawb li paug. Es mus txog hnub ntawd no ces nco ntsoov rov qab mus nyob ntawm thaj chaw uas koj thiab kuv wb teem tseg tos nawb los. Es thov tas los thov thiab kom tiam tshiab koj thiab kuv wb rov qab los sib tau sib ntsib es kom kuv yog koj txij nkawm koj yog kuv tus, es kuv tau nyob koj lub xub ntiag sov so. Vim hais tias kuv xav los tus tswv kav koj tus kheej thiab koj txoj kev zoo mus kom tag tiam, tab sis tiam no ua tsis tau ces nco ntsoov fab lwm tiam kom kuv los tau koj thiab tau nrog koj nyob ua ke, kom tsim nyog pauj txhua txhua yam kuv ua zoo rau koj thiab wb tau tsim muaj txoj kev hlub ua ke nyob rau tiam no. Lub caij lub nyoog uas koj thiab kuv sib ntsib thiab sib paub dhau los mus ntau xyoo thiab ntau hli, es wb sib plam los txog hnub no, tab sis ua li cas nws zoo li ib ntsais muag rau kuv xwb, thiab zoo li kuv ua ib zaj npau suav dhau, es ua cas yav chob thiab mob ntsim lawv hluas rau kuv lub siab lub ntsws, zoo tam ntua li dej kub hlab es kuv ib nplooj siab lwj tsis qhuav ntshav, yus nyob nyoos tsuj tsia. Yog yam plhis tau los ya tau ces ntshe kuv yuav plhis zoo li tus kab npauj los yog tus kab xiv, es ya li plawv mus ntxuaj cua lam cua rau roob rau hav, nrog luag mus nkaum paj nkaum nruas los zem xauv npog es kom txhob nco qab koj. Tab sis twb yog mus tsis tau, ntshai ruam tsis nyog, ua yam twg los ua tsis tau, es kuv niaj hnub nyob ntoo txoj kev mob uas koj thiab kuv wb tsis sib tau, es koj yog luag tus luag ntxhwb ntxhi los, kuv poob rau luag tsev mus ua luag nyab, tiam luag qhua nrog luag nyob ua ke, los ua li cas tsis tag siab es xav ntsoov hais tias yog muaj ib hnub twg rov qab ntsib koj thiab rov qab tau hlub koj ntshe yuav sov siab. Kav liam, tiam no ces txhob hais lawm, es nco ntsoov tej lus hais dhau thiab tej lus teem tseg. Fab lwm tiam kom kuv thiab koj wb tau los sib hlub, nyob ua ke luag ntxhwb ntxhi mus tag ib txhiab ib txhis os.